kilip nelaiyé. Ín bekkún Alsar Abu Ahmodor biruddé hoitó diya. Ér bútore 10cán kilip né 15cán kilip íba yá Alsar saport goijjé dé asé yar age. Yar age 380cán kilip nelaiyé íba, íba sile, íba hoó. Añí etún kilip nelai. Ín bekkúnor mazé Rohingya Salvation Army zibá añárar commandership Abu Ahmod Jununir kélaf hoitó dé. Yá, yóre hoódde Abu Ahmod Jununire tuli yóre plan. Buijjó né? Bout dilla ehón dekíba. Ehón ze tará bout zone Abu Ahmod Jununire sunar gátti hoibó. Bout dilla hoibó, fúniba. Baade ettefakor gátti, bout dilla fúniba báiyain ókkol. Noóile iín sabut óibo né yá. Toi duniya yiánor mazé motolobi hoóde jinis, yián duniyar mazé dahá za, ze tará Kurani elóm foijjé, háfez dabi goré, moloi dabi goré, tarár bútottu e jiniscán faa za. Toi tará Allar nosiyótore amol goijjé hoór, tará Allar Kuranore amol goijjé buli hoór. Toi tarár bútore héndilla kiyólla hollon molot hoóde jinis yián añára aám báiyainde ói buzí fari. Kiyólla ehón agor zobanar dóilla noó de hétolla ba. Ehón Kuranor ayatore, Kuranor surare translate gorí feli fare ba. Baade yó ehón translate gorí hár hár zubanor mazé ehón leikké, sáraf Arobi zuban no, moloi foillé buzé héen no. Toháttu sura uggwá lagedde íbar maáni ibár mazé ibá ki hoiyé dé, Allaye ki hoiyé dé ibár mazé sura ibát. Toré Arobi zuban tuñí no buzíle, tuñí Bormí zuban buzó, Bormí zubanot nizé tuñí ibá tuaiyóre fori fare, Allaye ibáre sura ibá nazil goijjé dé yián hoiyé dé yá. Añára agor zobanar mazé añárattú moloi laitó ba. Baáz moloi ókkole yián fecá gún faitto. Hóde yiánor maáni hóde giyaré, hóde ulamat, hóde zaiyóre hóde fasa, ya, giyan aforibó hóde. Buijjó né? Te ehón zobanar mazé Google-or mazé aigiyé ba, Google-or zobana. Te hár hár zubanor mazé Kuran Corifor ayatore báñgi diyé, baade ar motto Ingilícot báñgi, hár zubanot. Toi ibá hoóñtte nazil óiye dé, ibá kiyólla nazil óiye dé. Ehón maincé yiánore duniyar torki óiye dé hísabe, ayat ibá eto sonot, eto zomanat har hañsé nazil óiye, ibáre hone not goijjíl dé. Ayat ibáre hon sábaye not gorí raikkíl dé. Hé not dé ehón duniyar mazé aái zargói, maincé tén no zai óigiyoi. Tóile e manúic inor hálot tin itará amol goijjé buli hoódde, itarár hálot tin só. Baade zuar zegar birmiddilla kene ikká, kene ikká mare. Ji báiyain ókkol. Foila kula baáre accíl íba eddúla hoil, yá bútore giyé mottor eddúla hoór. Kutta kurar lorai eri añí tuli diyé ba. Buijjó né báiyain ókkol? Iín óiye dé manúic soóna hon zagar manúic. Tará siyasot hondilla. Ar hodúne miting goitte goitte, mocuwara goitte goitte din félai farar. Ar hon za, ar hon lamiyon, lamiyon, lamiyon goitte zai zai ere baade, utte inugun fini fini foto maitte maitte 40, 50 bosór, 70 bosór ói giyói. Buijjó né? Te yián mui beci cúndor gorí 40 report niyalaiyóre hoiyé, duniyaiye zani fare fán, aró buzí fare fán. Añárar Rohingya koumottú buzá foribó, añárar hondilla gorí de asé, e zalem Mog hine de asé, genocide gorí de yián. Yiánor mazé uottí lekédde, zibá uggwá 40 media asé, íbar hotá bekkúne lowa, duniyaiye lowa. Sóiyi de étolla lowa, ítara sóiyi gán hoóde golot gán no hoó. Toi noiya de asé 40 investigation goijjé de íbar mazé. Zibá uggwá Mog bagi asé Arakan Army, AA, íba de asé seriously violation of the law. Ítara de asé beci dóromor de asé law re báinge hén hoór ba. Seriously hén hoór. Seriously violation of the law. Committed seriously violation of the law. Ítara law re de asé seriously báñgi félaiye, war against Rohingya civilian. Ítara de asé Rohingya civilians or uore war solaiyé dé. Toi detention center and village under its control dé Rakhine State. Ziín Mog bagiye control goijjé dé Arkanor mazé town ókkol asé, iínor mazé seriously tará de asé, Rohingya koumor uore de asé war goijjé ar duniyar law re báñgi hén hoitó saádde. The International Criminal Court should investigate AA war crime. Te ítara request gorér International Criminal Court ore investigation tadarot goríbolla buli. Mog bagi AA hoóde híba de asé war crime goijjé de yíanore tadarot goríbolla ítara request gorér. Beca beci manúic ókkol ar mari yó félaiye hén hoór, civilian ókkol, Rohingya civilian ókkol beci beci mari félaiye hén hoór. Toi yián de asé aijja 45 Variety report niyalai diriya. Uottí hoilam ekkena gorí tokriban 4 gonta ói diriya. Toi híyanolla buli mor báiyain, lamatte ar ekkena gorí hoór. Ziín Arakan Army asé, iínottí de asé, zibá uggwá international law asé, duniyai banai de uggwá law asé, ibáre de asé respect gorón sa, izzot kodor gorón sa, hén hoór. Ar mottó ki hoór, protect civilian and held accountable for the atrocity it has committed. Ziín hodún civilians ókkol asé, decóitta faijja ókkol asé, ar ariya, iínore de asé tarattí protect gorón sa, sóolon sa. Atrocity gorédde híinottí, híinor mazé mani kúni hamala gorédde híinor mazé, híinottí basaiyóre taráre sóolon sa, hén hoiyóre hoór. Ibá uggwá hoiyé dé, 45 Variety or manúic Syed Ejaz Mia Khan. Te ibá óite fare Pakistanor óile óite fare, 45 Variety ibáre de honó siyara tiyara hom gorí dahá no zaibo. Kiyólla, ítara media ókkole siyara hom dahá de. Ítara nam man leki dibo beci, beci sa. Toi yián de asé Human Rights Special at 45 Variety or ekkán de asé yián special report eriya. Ísabe buzí faro buli acá gorir. Hás gorí ítara, zibá 45 Variety investigation goríyore Rohingya koumore de asé genocide gorédde, zulum gorédde, ar duniyar law re báñgedde, yián tará law faide tolla duniyar muúntu tuli dóijje dé. Hás gorí yar age ekkena gorí hóbor neille, Busidongor mazé 400-500 maincóre de asé jane furai félaiye, cóhid gorí félaiye, hótom gorí félaiye. Óite fare ma bola híinore tará law faide héndilla óile óite fare. Toi ísabe buzí faijjó buli acá gorir. Mor báiyain, te añárattú ki gorá foribó, añára bekkúne zani, bekkúne hoi fari, añára bekkúne báfon sa, añárattú ki gorá foribó de yián, añárar woton olla, añárar right olla, añárar hók olla, añárattú ki gorá foribó de yián, añára fottek Rohingya báiyain de zani. Zani. Hédinna ziín hóde Mog bagi dóijje yá, Mog bagi híin dinor mazé dóijje né, ratiya loi zaiyóre fargai diyé Bormat. Dinor mazé dóijje de yián social media mazé viral gorí diyé, dóijje buli hoi, ratiya loi zaiyóre Bormar mazé fargai diyé abbar Mog bagi híin. Te ebela onora añárattú buzá foredde Bangladecor sorkar hoódde híbaye añára Ruáingalla ki bálai goríbo hoódde yían dase onora añára aijjó buzí nofarir. Ítara Bangladece saádde ki hoi faro né? Ruáinga iínore dec sára banai félaiyum. Añára decór mazé raiyeti hísabe, hórati hísabe añára rakíyum, taráre besi besi añárar Bangladecór mazé laráir feeling ókkol loiyum oinno oinno decótti, taráre bazai bazai, taráre dahái dahái, héndilla átiyar gór ókkol loiyum, baade oinno oinno decót zai zaiyóre buzáiyum. Añárattú Ruáingare sóola foré, zaga diya foré buli hoi hoiyóre de asé thiañ loiyum, tarár ekonomi dhoóñr goríbolla, Bangladecóre torki goríbolla añára Ruáingare toziya dukkó tiínor mazé rakédde. Noóile onorá soó aziya oinnaginor hotá yó nohoiyúm, ebbe añárar amir sáfor hotá uddá nohoiyúm. Sádaron manúic uggúa háñçi zar, hítar zehor mazé WI gólai di, ice gólai di, tablet gólai di, RAB e, APBn fulice taré dóri félaiye, taré dóri ere ice edde gaza nicá gólai di tar zefot, tui iín hós de, tui iín besós de buli hoi, taré dóri ere loi zai 2 lak tiya, 3 lak tiya, 5 lak tiya lor. Ziyolor mazé gólai ere. Ar fotór mazé súrai faille súijje, súri no faille ziyolot loi zai 3-4 lak, 5 lak tiya lor. Tóile hédina ziín hoóde Mog bagi dóijje, Mog bagi híin daháiye dé bana VDP gorí añára Mog bagi dó dóijje en hoiyóre. Dinor maá daháiye né, raitta loi zaiyóre Bormar maá fargai diyé. Te bela buzí só bazi ól, Bangladec hoddé yiáne añáráre hoddúr faida goríbo, hoddé yiáne añára Ruáingaré. Iín Bangladecór ehón ekonomi, Bangladecór ehón zibá asé, híbare hítara boladde añára Ruáingar fiçór ottú. Buijjó né? Hítara dec torki gorédde Bangladece. Añára Ruáingaré meçi sára, zobin sára rakí Bangladecór mosút óilde, añáráre dahái dahái tarár ekonomi, tarár bank furai araibó, tarár dec powerful ola banaibó añára Ruáingaré loi. Saiyó na tuáñra. Añára Ruáingaré ódede zobin sára, meçi sára banaibó tará Bangladece.